appuyé sur la lumière. L'énigme de ma mère commence son visage. Apocryphe, alliance perdue, attente nue. La pure perte parle une couleur vague, parle comme un livre disloqué. Personne n'entend sa signification, personne n'attend son amour. Seul son enfant. L'enfant dans son rêve n'est jamais mis en doute. Mais son avènement retombe de clarté dans la nuit. Une nuit plus mère qu'elle, inséparable de moi, sans apparaître. Ce que je n'ai pas vécu me parle comme la tentation du jour. Persévérance de regrets et d'images blanches. J'ignore où elles se tiennent, je n'en connais pas le lieu, ni le sens. Mais leur atmosphère de bannissement m'est très familière, comme mes jeux d'enfant près de la voie ferrée. Le rappel du dedans me traverse et, au-devant de ce qui existe, ces images tendent toute leur force. Elles en prennent forme ou fable. Je comprends que l'enfance et moi sommes en présence, sans être séparés, et que le souvenir lutte pour notre diérèse. Il lutte pour son apparition, pour l'exposition d'un être grandi à lui-même. Tension blanche du ciel mental, de ce que je n'ai pas vécu dans ton sein. Je parle, mon enfant m'écoute, plus tard. La voix du temps est retrouvée, et moi, modifié. Je ne me souviens plus des traits de ton visage. Les mots, qui sont l'intériorité même, ne savent pas la vérité. Ils donnent ce qu'ils peuvent d'intelligible et de lumière, d'unicité et de contradiction. Leur diachronie n'est d'aucune aide. Leur douceur réfractaire à la séparation. Comme nous-mêmes. Quand vient l'instant de dire qu'il n'y a rien, hormis la différenciation de l'être dans le non-lieu des mots. Je reprends la rythmique immobile des jours. Courbe de lumière. Au couchant, la rivière décline sur le soir. Peu à peu, le regard qui s'éteint avec elle ne sait plus que rentrer dans le cœur. Autrement que la rivière, la pensée reprend ce regard. Là où fuit le sens, pense comme la nuit. Pense libre l'espace de l'incompris, libre la passivité de la souffrance. La faiblesse de marbre ajoute à la réalité, jusqu'au retournement de toute certitude. Le songe détache son regard. Passant l'eau de la terre, il veut la vérité, le visage, la vie. Passant aussi les laps de l'intuition, les degrés de la joie, l'inquiétude, lui-même, le songe et ce qu'il cherche. Pressé de devenir vrai, veut répondre à ce qui n'a pas lieu d'être et qui se tient là, comme un songe du songe, comme vivre fini, sans voix, sans figure. Suis un paysage de livres en écriture. L'horizon se retire du territoire personnel, illimité. Sa géomancie se réduit au langage, au monde, à l'ignorance. Au fond des genêts en fleurs, sa croyance. Il pleure, il croit, dans le silence vulnérable des collines.
Il écrit comme un enfant se couche, par amour aussi sûr que le retour de la nuit. Son temps est autarcie. Il livre une autre voix qui sait parler d'incertitude. Le son de la pluie dessert l'entropie. Vient l'image du moucharabier, l'air visible, caché, divisé en parcelles d'ombres et d'adieux, comme facettes d'éclipse, et dans chacune, l'éclat passé de sa mythologie, le bleu profond de la naissance, la respiration de la rupture entre l'air et l'invisible. Il y a ce qui me reste de toi et qui s'éclipsera encore. Le chaos infiniment enraciné, matière, rumeur des vents, confins sans atmosphère, et au plus près, regard et bonté, comme la chair et l'ongle. Vois ce qui advient. Un petit enfant commence son dessin sur le masque des gisants. Ici n'est déjà plus. Fossile, joie, avenir. L'enfant traverse ses enfants. Origine, horizon, Stanislas Cazeneuve, La Crypte.